Sesolah wénten itik, wénten ayam, wénten bawi. Iki nggih mangda rauh ring ajeng. Balé Pawedan ring tengah. Galah pisan, das titiang majeng pangayah, tusan utawi banjarakan lanang. Maledang rauh tangkil ring ajeng Balé Pawedan tengah. Pangasah né jak mriki né, nggih. Pangasah itunya tongos kéné né nika. Ampun, Bu. Ampun, malih, malih, bos. Malih, wadah. Nang kebot angon. Sing telu. Mangkin mrika. Oke, niki kéné, niki kunang jek-jekan niki. Kunang, kunang kéné. Tempatnya asalnya itu apa? Dia ujungnya itu mriki. Sia, sia. Sembilan, sembilan. Niki mriki nika nak ampun nika. Drika nak sampun daging nika nak niki dogén. Dogén. Nika, nika, tahu. Ulun Paduka Batara Siwa Ditya Baskara. Cek satu. Tunas titiang malih jebos ritatkala ngamargiang étéh-étéh pangresikan mangda sepisan nggih. Ring suang-suang lawa jantos dumun jebos wénten atur saking tengah wau ia mamargi nggih. Malih pisan tunas titiang pangayah sané wénten ring suang-suang lawa. Malih jebos ritatkala. Apa Téja Wayu Akasa Sang Hyang Rahina Sania Wela. Sang Hyang Éka Jagat Banjarangkan sajebag jagat Klungkung. Pangayah matangi jebos, pangayah. Terus ngayah, jangan ngayah, ngayah. Niki, amongan ring tengah, durung tekep ka amongan. Tangi manten, tangi manten, tangi, tangi. Né nampak. Sané nampak, terus matangi. Niki ring tengah. Ngajeng ring ngajeng. Niki sampun pangayah. Alika Raja. Sang Hyang Yamapati. Oh, saking Dwarakala king. Oh. Durung, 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 durung. Durung, nyomia, durung. Pangayah manut amongan mangda sayaga ngayabang wewatenan mangkin. Wewatenan sané munggah ring suang-suang sanggah surya. Tegep pada taluh, ayabang. Catur. Terus, ayabang. dumun. Risampuné masikian wau bakta ka ring Taur Tengah. Ring Yamaraja. Durung sami. Dia langsung pegat, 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 ampun, nambah, nggih, nambah. Ampun, ampun, ampun. Ring samping Siapa tuh? Inggih. Nah, inggih Ratu. Napi mawinan Ratu nunggiling Siwa kalawan Buddha mangda uning panjak-panjak ring jagat Bali, Ratu? Nah. Inggih, inggih. Inggih, Ratu. Nah. Utusaken sira yayate. Ira Begawan Kayuman. Sugra, sugra titiang ngojah. Tir wecanan ling Ratu sané mangkin. Ning awinan nunggalang Siwa kalawan Buddha manira sing ada lén. Apan munggah ring sajeroning aksara suci. Lontar Bebali Sidakarya. Yayak sira ing ulun, ajin Ida maraga Buddha. Ibun Ida maraga Siwa, nika mawinan nunggal, mawinan secara biologi Ida maragan Siwa kalawan Buddha. Oh, kénten-kénten nembang uning panjak atuh. Mapan Sang Dalem Nata paling nang unikanang yakin. Nah. Ulang, ulang iki pinaka nyaksiang. Nah, asiki pinaka pasaksi ring sajeroning yadnya wénten ring Bali. Malih Ida maparagan Brahmana Keling, yén Ida pinaka Buddha muput ikanang yadnya. Ida Wéh, sapa marganira? Ring taur, ring. Terus mangkin mangda katurang ring ajeng Ida Pranda. Terus, terus ring wewidangan Taur lunga, Ratu. Yén sampun sami pada ngamongin, makasami mangda wénten ring sisi kauh kaur mayunan kelod. Napisan majeng pangayah sami, durus amongin piranti sané wénten nika, sampat tula kulkul sategepnyané sapatutnya. Iring sareng sami malih, Surya Keras. Semangat sareng sami, Surya. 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 Inggih, risampuné mider ping tiga, jenengan pirantiné ring suang-suang kaur. Durus kawitin. Raina duk punika. Duh, mampah sira buru. Selem. Ulang semah majeng Ida Sang Hyang Wisnu. Durus kawitin. Ida Sang Hyang Brahma. Durus kawitin.